Piancil a lian 34, a neu 1 pan 31. Dinah siatsakna kithuk. Ni khat Jacob le Leah tanu Dinah tua gam numeite kiangah va hawh hi. Hiv mi Hamor tapa Shekhem, tua gam ulianpa in amah a muh ciangin amah manin luppih a, amah siasak hi. Amah in Jacob tanu Dinah hoihsa mahmah ahih manin itin kamkhum takin hopih hi. Tua ahih ciangin Shekhem in a pa Hamor kiangah, "Hih numei ka zi dingin hong laksak in," a ci hi. Tu-in Jacob in a tanu Dinah a kisiatsakna za hi. Ahi hangin a tate, a ganhingte tawh gamlakah om ahih manin amaute hong tun matengin Jacob in bangmah gel loin om hi. Shekhem pa Hamor Jacob tawh a kimu dingin ama kiangah va pai hi. Jacob tapate in tua thu a zak uh ciangin gamlak panin hong ciah uh hi. Amaute lungkim loin heh mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh Jacob tanu tawh a lupkhop manin amah in Israel mite sungah a kilawm lo hai gamtatna hong tun hi. Ahi hangin Hamor in amaute tawh thu gen a, "Ka tapa Shekhem in na tanu ngai mahmah hi. A tenpih dingin nong piak nadingin kong thum hi. Kote tawh kitenna hong bawl un. Na tanute uh kote tungah hong pia unla, no a dingin ka tanute uh la un. Kote lakah nong teng ding uh hi. No a dingin leitang hong kipia ding hi. Ka gam sung uhah tengin sum bawl unla, neihsa lam un," a ci hi. Shekhem in a numeipa le a numei sanggamte kiangah, "Note mai-ah maipha hong musak unla, kei tunga nong cih peuhpeuh uh kong pia ding hi. Kei kiang panin moman le letsong tampi hong ngen un. Kei tunga nong nget zahzah uh kong pia ding hi. Zi dingin a numei hong pia hoh un," ci thuah lai hi. Shekhem in a sanggamnu uh Dinah siasak khin ahih manin Jacob tapate in Shekhem le a pa Hamor khemna tawh dawng uh hi. Amaute in amau kiangah, "Vun ki-at lo pa tungah ka sanggamnu uh ka piak ding uh ka ngaihsun thei kei uh hi. Tua bangin pia le ung, ko a dingin mindaina hi ding hi. Hih bangin nong gamtat uh leh ka thukim bek ding uh hi. Note sung panin pasal khempeuh vun ki-at le uh cin, kote mah bang na suak ding uh hi. Tua ciangin ka tanute uh note tungah hong pia-in, na tanute uh kote a dingin kong la ding uh a, note tawh kote hong tengin mi khat i suak ding hi. Ahi hangin note in ka thu uh hong ngai loin vun na ki-at kei uh leh ka tanu uh ka la ding uh a, kote ka paikhia ding uh hi," a ci uh hi. Amau thugente in Hamor le Hamor tapa Shekhem lungdamsak hi. Tangvalpa in Jacob tanu deih ahih manin tua banga a gamtat ding zekai lo hi. Amah pen a kipahtawi a thupi pen khat ahi hi. Tua ahih ciangin Hamor le a tapa Shekhem amau khua kulhpi kongpi ah hong pai-in a khuapih mite uh kiangah thu gen a, "Hih mite eite tungah hong nop mahmah uh hi. I gam sungah tengsakin sum bawlsak ni. Bang hang hiam cihleh en un, amau a ding a kicing dingin i leitang a zai hi. Amau tanute zi-in tenpih ni. Eite tanute zong amau pia ni. Hih thu khat bek tawh eite tawh tenkhop ding mi khat suah ding amau thukim uh hi. Amaute vun a ki-at bangin eite lakah pasal khempeuh vun ki-at ding ahi hi. Amau bawngte, amaute neihsate le amau ganhingte khempeuh ei a ding hi lo ahi hiam? Amaute tawh eite thukim hoh ni. Tua hileh amaute eite tawh hong tengkhawm ding uh hi," a ci uh hi. Khuapi kulh kongpi ah a pai mi khempeuh in Hamor le a tapa Shekhem thu a mang uh hi. Khuapi kulh kongpi ah a hong pai pasal khempeuh a vun ki-at uh hi. A ni thum ni amaute meima vei-in a om laitakun Jacob tapa nihte Simeon le Levi, Dinah sanggamte in amau namsau la-in theihkholh loin khuapi va sim uh a, pasal khempeuh a that uh hi. Amaute in Hamor le a tapa Shekhem namsau tawh that uh a, Shekhem inn sung panin Dinah lakhia-in a paikhia uh hi. Jacob tapa dangte in a kithat mite tungtawnin khuapi susia uh hi. Bang hang hiam cihleh a sanggamnu uh kisiasak hi. Amaute in a tuuhonte le a bawnghonte, a late le khuapi sunga om peuhmah le lo sunga om peuhmah a laksak uh hi. Amau neihsa khempeuh, a naupangte khempeuh, a zite khempeuh le inn sunga omna khempeuh laksak uh a, amau neihsa a suaksak uh hi. Tua ciangin Jacob in Simeon le Levi kiangah, Hih leitangah a teng Kanaan mite le Periz mite tungah kei a mudahhuai-in nong bawlna uh tawh kei tungah haksatna nong tun uh hi. Kei pawl mite tawm hi. Amaute kei langah hong kikaikhawmin kei hong sim leh kei le ka innkuanpihte hong susia ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in, Amah in ka sanggamnu uh numei paktat bangin a bawl ding kilawm ahi hiam? a ci uh hi.